Noj qab nyob zoo rau tsoom phooj ywg tsoom niam cov txiv txhua tus uas koj tab tom los raws mloog kuv Tuam Looj Mem. Yog koj tseem tsis tau nias lub tswb raws kuv Tuam Looj Mem, thov dej siab los ntawm koj. Thov koj nias lub tswb raws kuv Tuam Looj Mem. Thaum kuv tso kuv cov dab neeg Tuam Looj Mem tuaj, koj thiaj li yog tus tau xub mloog thiab xub pom xub paub ua ntej. Yog li ntawd thov coj caw tag nrho tsoom niam cov txiv txhua tus los peb rov qab soj qab mloog zaj dab neeg Tuam Looj Mem txuas mus ntxiv tom ntej no seb yuav lom zem npaum li cas. Thaum Toj Xeem Vwj Kuav nqa kiag tau ib ntim ntshav dev dub tuaj txog ntua rau ntawd cev nkaus rau Tuam Looj Mem hais tias, Me tub, kuv npaj tau cov ntshav dev dub li koj hais lawm lauj. Muab cev nkaus rau Tuam Looj Mem, Tuam Looj Mem thiaj li muab txais nkaus tuav kiag rau ntawm tes. Tuam Looj Mem txheev kiag peb txoj khawv koob tag nrho. Tuam Looj Mem tshuab kiag peb pas rau cov ntshav dev dub ntawm no xwb, muaj peev xwm ua rau cov ntshav dev dub ntawm no ces npau dhim dhus txaws txua npaum nkaus li dej npau na. Pais Txuj thiab Fwj Los Yej thiab Swv Tim lawv ntsia kiag tuaj mus ua li cas Tuam Looj Mem siv ib co ntshav dev dub los mus rhuav tshem lawv cov txuj ci khawv koob yees siv lawm na. Thaum no Pais Txuj thiab Fwj Los Yej nkawd thiaj li tias, Swv Tim, tam sim no koj cia li mus cheem ob tug nyuj sib nraus ntawd tam sim no. Koj cia li cab koj tus nyuj tawm tam sim no, wb mam li mus cheem Tuam Looj Mem lauj. Yog hais tias tsis ua li no ces zaum no ces neeg zej zog paub ces peb peb tug ntawm no yuav poob ntsej poob muag thiab. Tsis tas li ntawd los lawv paub hais tias peb siv txuj dab tsi lawm na. Pais Txuj thiab Fwj Los Yej nkawd ob leeg thiaj li taug kev nrawm nroos los thaiv kiag Tuam Looj Mem hauv kev na. Nkawd thiaj li hais rau Tuam Looj Mem lawv tias, Phooj ywg, koj tab tom yuav ua dab tsi tiag? Thaum no Tuam Looj Mem thiaj li hais tias, Ob tug phooj ywg, thov neb zam kev rau kuv thiab puas tau? Thaum no Swv Tim thiaj li nrawm nroos mus txog ntua rau ntawd. Ob tug nyuj tab tom sib nraus ncho pa lug, Swv Tim txheev kiag ib txoj khawv koob, tshuab kiag rau Swv Tim sab tes npuaj tib teg rau Toj Xeem Vwj Kuav. Tus nyuj caj qaum ua nws Toj Xeem Vwj Kuav tus nyuj ces nres nroos ncho pa lug tam sim ntawd ntag. Swv Tim yog ib tug neeg muaj txuj kawg nkaus, cov neeg muaj txuj mas heev npaum nkaus li Swv Tim no na. Ua rau Toj Xeem Vwj Kuav tus nyuj cia li nres nroos lawm na. Thaum no Swv Tim thiaj li nthos nkaus Swv Tim tus nyuj cab ncaj nraim taug kev nrawm nroos ploj ntais rau tim ntug zos lawm. Swv Tim yeej tsis tham lus, yeej tsis hais ib lo lus, yeej tsis qhia lawv li ntag. Cia li mus tib tug dub txig rau tim hav zoov lawm xwb. Thaum no ua rau cov niam txiv pej xeem txhua tus ces qw zom zaws, ua rau Toj Xeem Vwj Kuav thiaj li qw nrov li nrov hais tias, Swv Tim, koj khiav dab tsi tiag? Koj ua dab tsi li ko? Yog koj ua li ko txhais tau hais tias koj tus nyuj yeej swb kuv tus lawm. Koj cia li them nyiaj rau kuv tam sim no. Ua li cas koj yuav mus ib leeg ntsiag to li ko lawm? Puas yog koj swb kuv lawm? Koj cia li them nyiaj rau kuv tam sim no. Swv Tim yeej tsis teb li, ncaj nraim ploj ntais rau tim ntug zos lawm, ntsiag moo to li lawm ntag. Thaum no Pais Txuj thiab Fwj Los Yej nkawd los thaiv nkaus Tuam Looj Mem hauv kev, nkawd thiaj li hais tias, Tuam Looj Mem, rov qab yog koj lawm thiab puas yog? Ua li cas koj thiab peb peb tug ntawm no yuav muaj hmoo sib ntsib ua luaj li? Koj tus Tuam Looj Mem ntawm ko, koj tseem muaj rab peev xwm los cheem peb lub hom phiaj uas peb yuav ua mus tom ntej no thiab puas yog? Koj yeej khiav tsis dhau hmo no kiag li. Yog koj tus Tuam Looj Mem ntawm ko tsis tuag, mas lub ntiaj teb ntawm no tsis xis rau wb ob tug ntawm no nyob kiag li. Koj yuav tsum tuag xwb mam li thiaj li tag. Hnub no peb rov qab sib ntsib dua lawm. Hnub no koj yuav khiav tsis dhau li yav tag dhau los lawm. Yav tag dhau los xav hais tias koj muaj hmoo no. Pais Txuj thiab Fwj Los Yej nkawd los cheem kiag Tuam Looj Mem hauv kev. Thaum no Tuam Looj Mem tig ntsia ua li cas twb tsis pom Swv Tim tus nyuj lawm. Thaum no Pais Txuj thiab Fwj Los Yej nkawd saib zoj ua li cas Swv Tim ploj tim hav khaub lawm ntag. Pais Txuj thiab Fwj Los Yej nkawd thiaj li tig loo taug kev nrawm nroos ncaj nraim los rau pem Toj Xeem Vwj Kuam tsev lawm ntag. Thaum no Toj Xeem Vwj Kuam thiaj li ceev nrooj mus nthos nkaus nws tus nyuj tib ntiag tam sim ntawd, ua rau Toj Xeem tus nyuj mam li tsim dheev tam sim ntawd. Toj Xeem mam li muab cab ncaj nraim los txog ntua tom no. Toj Xeem Vwj Kuam thiaj li hais rau Tuam Looj Mem hais tias, Me tub Tuam Looj Mem, yog ua li cas tiag tej xwm txheej no yuav txawv tag npaum li no? Ua li cas kuv tus nyuj cia li khov lawm ntag? Tus Swv Tim no kuv pom nws los tib kov kuv tus nyuj xwb, muaj peev xwm ua rau kuv tus nyuj cia li khov. Kuv xav hais tias ntshe kuv tus nyuj twb tuag lawm no ua li cas? Kuv mus nthos nkaus txoj hlua tib ntiag xwb ua li cas kuv tus nyuj tseem tsis tau tuag thiab zoo siab kawg nkaus li. Tuam Looj Mem thiaj li hais rau Toj Xeem Vwj Kuam lawm hais tias, Toj Xeem Vwj Kuam, cov neeg ntawm no lawv tsis yog cov neeg dog dig ib yam li koj thiab kuv peb kiag li. Cov neeg ntawm no yog ib cov neeg uas muaj txuj kawg nkaus, thiab lawv txawv deb peb cov ntawm no na. Yog cov neeg tsis muaj txuj yeej tsis paub hais tias lawv ua dab tsi kiag li. Lawv peb tug ntawm no yog peb tug phooj ywg tuaj sab Suav Tuam Tshoj tuaj, lawv muaj txuj heev. Kuv twb tau nrog lawv peb tug ntawm no kom txuj ntau zaus lawm, kuv yeej tsis muaj peev xwm yuav yeej lawv kiag li thiab, lawv los yeej tsis muaj peev xwm yuav yeej kuv kiag li thiab. Lawv peb tug ntawm no mas yog peb tug neeg uas phem kawg nkaus li, thiab lawv peb tug ntawm no yog peb tug neeg uas muaj txuj xav qhuab yuam lwm leej lwm tus xwb. Thaum no Pais Txuj thiab Vwj Los Yej nkawd los txog ntua pem no, Toj Xeem Vwj Kuam tus poj niam tab tom npaj yuav ua hmo rau sawv daws noj no nkawd los txog ntua pem no Pais Txuj tuav nkaus Toj Xeem Vwj Kuam poj niam lub caj dab nqa loo siab li siab. Thaum no Vwj Los Yej thiaj li ntho nkaus Toj Xeem tus poj niam peb txoj plaub hau rub ntiag tawm plaws, ncaj sim nkaus ob leeg cia li ploj ntais rau tim hav khaub lawm ntag. Ua rau Toj Xeem Vwj Kuam tus poj niam ces quaj qw nrov li nrov pem tsev no xwb. Thaum no Tuam Looj Mem thiab Vwj Kuam nkawd thiaj li tib teg nrawm nroos los txog ntua rau pem no ua li cas Vwj Kuam tus poj niam ces zaum tib pob quaj kua muag ntws si caj dab liab tag li ntag. Tuam Looj Mem thiab Vwj Kuam nkawd los txog ntua rau ntawd, Tuam Looj Mem thiaj li hais tias, Leej twg ua li cas rau koj tiag niam hlob Toj Xeem Vwj Kuam? Thaum no Vwj Kuam poj niam thiaj li quaj nrov li nrov thiab thiaj li hais tias, Twb yog Vwj Los Yej thiab Pais Txuj nkawd ua phem rau kuv. Vwj Kuam thiaj li nthe nyab vog tam sim ntawd hais tias, Koj tus poj niam ntawm ko koj xyob txhiaj heev dhau lawm, koj cia li tawm kuv lub tsev tam sim no mus. Txij hnub no los yav tom ntej kuv tsis yuav koj li lawm ntag. Tuam Looj Mem thiaj li hais tias, Yog vim li cas tiag tswv zos Vwj Kuam, koj ho hais li ko rau koj poj niam? Kuv saib koj poj niam lawm yog ib tug poj niam tab cuab vij zeej zoo heev na. Thaum no ua rau Vwj Kuam poj niam thiaj li sawv tsees khawm nkaus Vwj Kuam, quaj kua muag ntws si thiab tu siab kawg nkaus na. Vwj Kuam poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, kuv xav qhia rau koj kawg li, tiam sis yog kuv qhia rau koj lawm, kuv ntshai tsam luag ua phem rau koj xwb. Tiam sis hnub no koj tsis nkag siab kuv, koj muaj rab peev xwm ntiab kuv tawm koj lub tsev lawm kuv mam li qhia rau koj. Txawm hnub no kuv tuag lawm los kuv yeej txaus siab tuag. Kuv twb hais koj ua txiv lawm ne, hais tias kom koj txhob mus tso qaib sib ncaws. Koj mus tso qaib sib ncaws wb tus tub los tseem mus plob lawm thiab. Koj puas paub hais tias tus neeg uas koj txais tuaj zaum no twb nce txaj nrog kuv pw ua nkauj ua nraug tag li lawm? Koj puas paub hais tias koj ob tug phooj ywg zaum no nkawd tab meeg thab kuv li? Yog kuv qhia koj ces nkawd yuav muab kuv tua pov tseg no. Txawm hnub no kuv tuag los kuv txaus siab tuag lawm koj txiv. Zoo siab kuv yug los tiam no, kuv tau los ua koj tus niam tsev ib zaug los hlub koj ib zaug. Kuv xav hais tias kuv tsis qhia rau koj los koj ua txiv, koj nim yuav tsis nkag siab txog kuv ua niam. Kuv xav hais tias kuv qhia kiag rau koj los luag nim yuav muab koj tua yuav muab kuv tua, ob leeg yuav tuag ua ib pawg av. Kuv qhia kiag rau koj na, txawm hnub no luag tua los tua wb ob leeg kiag ntag. Vwj Kuam tus poj niam qhia li no tag nrho xwb ua rau Vwj Kuam npau taws kawg nkaus. Vwj Kuam thiaj li tias, Puas muaj tseeb li koj hais tiag koj niam? Thaum no Vwj Kuam poj niam thiaj li hais tias, Muaj tseeb tiag koj txiv. Koj puas paub hais tias ob tug neeg ntawm no nkawd muaj txuj thiab nkawd phem npaum li cas ntag? Nkawd npas koj ob lub qhov muag, thiab nkawd ob leeg ua nkauj ua nraug nrog kuv tib si li lawm. Koj puas paub hais tias nkawd kaw kuv lub qhov ncauj lawm? Yog kuv qhia koj lawm ces tsis paub hais tias ib hnub tom ntej no koj yuav tuag los kuv yuav tuag li lauj, vim nkawd yog ob tug neeg muaj txuj heev. Thaum no Tuam Looj Mem thiaj li qhia rau Vwj Kuam hais tias, Muaj tseeb li niam hlob Vwj Kuam hais lawm ntag. Peb tug ntawm no mas lawv yog peb tug phooj ywg xwb koj tsis paub xwb. Lawv peb tug ntawm no lawv muaj txuj heev li. Yuav tsum muaj tseeb li koj poj niam hais lawm, lawv npas koj lub qhov muag thiab lawv xav rhuav koj lub neej lawm ntag. Vim lawv tuaj txog rau rooj teb no, lawv paub tau lawm hais tias koj yog ib tug toj xeem uas koj muaj nyiaj thiab nplua nuj heev li. Koj puas paub hais tias lawv yog peb tug phooj ywg xwb? Lawv siv tos txwv rau koj lawm xwb thiab lawv siv lub tswv yim rau koj lawm xwb ntag. Thaum Tuam Looj Mem hais li no tag nrho, thiab niam toj xeem qhia rau Vwj Kuam tag nrho xwb ua li cas tam sim ntawd ua rau niam Toj Xeem Vwj Kuam cia li vau hlo rau hauv av pos kiag plab, ntuav ntshav dawv tam sim ntawd ntag. Vwj Kuam thiaj li mus khawm nkaus hais tias, Koj niam, yog ua cas rau koj lawm tiag? Niam Toj Xeem Vwj Kuam thiaj li ntxhi yau yau rau Vwj Kuam pob ntseg hais tias, Koj txiv, kuv twb hais rau koj lawm ne, hais tias luag siv tom txwv siv khawv koob kaw kuv lub qhov ncauj lawm, yog hnub twg kuv qhia rau koj ces kuv yuav tsum tuag hnub ntawd xwb. Zoo siab kawg koj txiv, tiam no wb tau los ua niam txiv ib zaug, yog lwm tiam muaj tiag kuv mam rov qab los ua koj tus niam tsev zoo zoo dua ib zaug ntxiv os nawb. Vim yog tiam no koj tsis mloog kuv hais, kuv lub cev nkauj xwb thiaj li raug luag muab qhuab yuam lawm, thiab tsis tas li ntawd los luag tseem siv tom txwv tua kuv lawm lauj koj txiv lauj. Zaum no ntshe kuv yuav tso me tub neb tseg lauj. Thaum no niam Toj Xeem Vwj Kuam quaj kua muag ntws si ntuav ntshav dhawv lawm. Tuam Looj Mem thiaj li tib teb los txog ntua rau ntawd. Tuam Looj Mem thiaj li hais tias, Niam hlob Vwj Kuam, koj txhob poob siab, kuv yuav tsum cawm kom tau koj xwb mas thiaj li tag ntag. Vwj Kuam thiaj li txhos loo caug tam sim ntawd hais tias, Me tub Tuam Looj Mem, thov koj pab kuv poj niam thiab lauj. Koj muaj txuj mus li cas thov koj pab lauj. Yog koj pab kuv tus poj niam zoo lawm, kuv yuav tuaj yeem muab nyiaj rau koj, koj xav tau npaum li cas kuv yuav muab ntau npaum li ntawd rau koj ntag. Thaum no Tuam Looj Mem thiaj li hais tias, Toj Xeem Vwj Kuam, koj txhob poob siab. Hnub no kuv Tuam Looj Mem tuaj txog lawm, kuv mam li siv kom tag nrho kuv tej txuj ci khawv koob pab koj seb pab puas tau lauj. Toj Xeem Vwj Kuam thiaj li muab Toj Xeem Vwj Kuam tus poj niam tsaws kiag mus pw saum txaj ces ntsej muag daj tsim lawm xwb ntag. Niam Toj Xeem Vwj Kuam pw looj hlias tsis hnov li lawm, pw tib tug ntsej muag daj tsim rau saum txaj lawm xwb ntag. Tuam Looj Mem los txog ntua rau ntawd, Tuam Looj Mem txheev peb txoj khawv koob nti kiag peb tawb qab ncaug so saum niam Toj Xeem Vwj Kuam taub hau ti nkaus rau hauv ko taw so peb lwm tag nrho. Tuam Looj Mem mam li xuas niam Vwj Kuam cov me tes me taw los yeej tseem ntoj ntoj. Xuas kiag niam Vwj Kuam lub xub ntiag ua li cas yeej tseem ntoj ntoj, tseem dhia dhia ntag. Ho Vwj Kuam ces twb quaj luag lawm hais tias, Thov nej pab kuv poj niam lauj, zoo nkaus kuv poj niam siav tu lawm zuj. Tuam Looj Mem thiaj li cheem kiag hais tias, Toj Xeem Vwj Kuam, koj txhob maj quaj, kuv saib koj poj niam lawm kuv tseem yuav pab tau koj poj niam sawv rov qab los ntag. Ho Vwj Kuam ntsia Vwj Kuam poj niam ces zoo nkaus siav twb tu lawm xwb. Vwj Kuam thiaj li quaj luag lawm khawm nkaus Tuam Looj Mem hais tias, Me tub lauj, thov koj pab kuv lauj. Yog tsis muaj kuv poj niam ces kuv tsis pom qab ua neeg lawm, vim kuv nkag siab yuam kev rau kuv poj niam. Kuv raug cov neeg phem lawv siv txuj ci khawv koob los lom kuv lub hlwb thiab los npas kuv lub qhov muag lawm xwb. Kuv poj niam yeej ib txwm yog ib tug poj niam uas zoo rau kuv tshaj plaws, yog ib tug poj niam tab cuab vij zeej nyob hauv tsev yeej tsis lam muaj lub siab phem kiag li. Yog kuv poj niam tuag ces kuv kawg lawv kuv poj niam qab lawm xwb lauj. Tuam Looj Mem thiaj li hais tias, Toj Xeem Vwj Kuam, koj txhob maj poob siab, yog tseem muaj kuv Tuam Looj Mem nyob rau ntawm no, kuv mam pab koj kom kawg nkaus tswv yim thiab kawg nkaus kuv tej txuj ci khawv koob. Yog thaum kuv pab tsis tau lawm koj mam li quaj. Thiaj li ua rau Vwj Kuam zoo siab zog ntag. Tuam Looj Mem thiaj li txheev kiag peb txoj khawv koob tag nrho tshuab kiag rau Tuam Looj Mem lub tswb neeb, ua rau Tuam Looj Mem lub tswb neeb ciaj nplaim daj rhuv tam sim ntawd. Tuam Looj Mem thiaj li hais rau Tuam Looj Mem lub tswb neeb pog lub tswb neeb yawg lawm hais tias, Koj yog ib lub tswb neeb pog lub tswb neeb yawg, yog ib lub tswb neeb tooj lub tswb neeb hlau. Kuv muab koj hlawv dej tsau rau kuv tus neeg ncaj tus neeg ncees tus neeg yaj ceeb ntawm no haus, mas tiv thaiv yam kev phem kev tsis zoo. Txwv tsis pub cov dab phem cov neeg phem ua tau li cas rau nws tus ntsuj kiag ntag, koj yeej meem mus kav mus tiv thaiv na. Tuam Looj Mem hais ib co lus khov kho no tag nrho, Tuam Looj Mem muab Tuam Looj Mem lub tswb neeb pog lub tswb neeb yawg coj los tsau kiag rau hauv cov dej mas muaj peev xwm ua rau cov dej ntawm no ces ncho pa lug ntag. Tuam Looj Mem thiaj li muab kiag los rau niam Toj Xeem Vwj Kuam haus tag nrho. Tuam Looj Mem muab lub tswb neeb ntawm no coj los kav ntawm ko taw ti nkaus saum taub hau. Tuam Looj Mem thiaj li paub tau lawm hais tias, o, tam sim no peb tug neeg phem no lawv ntes tau niam Toj Xeem Vwj Kuam tus ntsuj coj mus lawm los sav. Ua li cas peb tug neeg phem ntawm no lub siab yuav mus txawj phem qia dub tag npaum li no, yuav tsim kev phem ib zaug tas ib zaug tuaj xwb, yuav tsim txom ib tug neeg hnyav tag npaum li no. Tuam Looj Mem thiaj li hais rau Vwj Kuam los hais tias, Toj Xeem Vwj Kuam, tam sim no peb tug neeg phem no lawv ntes tau koj poj niam tus ntsuj coj lawm lauj. Koj cia li kib paj tam sim no rau pem thaj pem, es kuv yuav siv kom tag nrho kuv tej qhua neeb rov mus raws seb pab puas tau lawm lauj. Tuam Looj Mem thiaj li tais kiag tau peb lub yeej khaum los txog ntua rau ntawd, Tuam Looj Mem thiaj li muab coj los ncwm thiab coj los so tsuag tsuag niam Vwj Kuam tag nrho. Tuam Looj Mem thiaj li hais tias, koj tus me ntsuj tus me plig tsis txhob tu siab na. Hnub no kuv yog Yaj Saub Siv Yis lawm, kuv yuav tuaj pab koj na. Tuam Looj Mem thiaj li hais ib co lus ntxiv lawm hais tias, yog hais tias tus niam hlob Vwj Kuam ntawm no ntaub noj ntawv haus tseem tsis tau tag, mas kuv Tuam Looj Mem mus raws zaum no mas tseev kom pab kom tau ntag. Thiab yog nws yog ib tug neeg ncaj ib tug neeg ncees tsis tau muaj kev txhaum, mas kuv yog ib tug Yaj Saub Siv Yis lawm, kuv mus pab mas yuav tsum pab kom tau xwb ntag. Vim nws yog ib tug neeg ncaj ib tug neeg ncees tsis tau muaj kev txhaum. Ho yog hais tias nws ntaub noj ntawv haus yeej tag lawm, nws lub caij lub nyoog yeej los txog li no lawm xwb, thov nej qhia kom meej kom tseeb seb. Tuam Looj Mem txhuam kiag ntais hlawv kiag peb lub yeej khaum no, muaj peev xwm ua rau peb lub yeej khaum no ces yeej tsis kub li ntag. Txhuam ntais rau ces tuag ntais tuag ntais lawm xwb. Tuam Looj Mem txheev kiag peb txoj khawv koob tshuab tag nrho rau tib yoj los yeej tsis kub hnyiab li ntag. Tuam Looj Mem thiaj li tau nce loo thaj ua neeb tam sim ntawd ceev nrooj ntag. Tuam Looj Mem ua neeb mas muaj hwj chim thiab muaj hwj chim kawg nkaus li. Ua neeb ces hws ntws si tam sim ntawd Tuam Looj Mem thiaj li yees zog yog ib tug yoov chaj cum. Tuam Looj Mem thiaj li lawv liag Pais Txuj thiab Fwj Los Yej thiab Swv Tim lawv qab mus ntag. Nrawm nroos raws lawv qab mus txog ntua rau tim tiaj ib lub tiaj dav fo. Ua li cas Pais Txuj thiab Fwj Los Yej thiab Swv Tim lawv tab tom zaum sib sab laj sib tham zom zaws ntag. Tuam Looj Mem thiaj li txia ua tus yoov chaj cum ya nrov vws mus tsaws ntua rau ntawm Fwj Los Yej caj qaum ntag. Tuam Looj Mem thiaj li mloog zoj Fwj Los Yej thiab Pais Txuj thiab Swv Tim lawv zaum sib tham ntag. Fwj Los Yej tseem hais rau Pais Txuj thiab Swv Tim nkawd hais tias, tam sim no Toj Xeem Vwj Kuam tus poj niam no yuav tsum tuag rau peb sab tes xwb mas thiaj li tag. Tam sim no kuv twb ntes tau nws tus ntsuj los ntawm no lawm ntag, thiab tsis tas li ntawd los kuv tseem siv nws peb txoj plaub hau rov qab los khi nws, mas yeej tsis muaj ib tug tib neeg nyob lub ntiaj teb no yuav muaj peev xwm daws tau kiag li lawm. Nws yuav tsum tuag xwb mas thiaj li tag. Tus Tuam Looj Mem no yeej yuav tsum kho tsis tau li. Yog kuv tus Fwj Los Yej ntawm no ua lawm mas, tib neeg yeej khiav tsis dhau kuv kiag li ntag. Tuam Looj Mem ntsia ua li cas muab peb txoj plaub hau poj niam khi rawv ib tug kab tsiv zias, zawm caj dab thiab zawm duav ces khov li khov lawm xwb ntag. Thiab tsis tas li ntawd los tseem muab kaw rau hauv ib lub tog raj xyoob thiab. Tuam Looj Mem thiaj li xav zoj hais tias, o, peb tug neeg ntawm no mas phem kawg nkaus li. Peb tug Suav ntawm no mas tsim txom peb tib neeg hnyav kawg nkaus li, yeej tsis paub hlub leej twg kiag li lauj. Thaum no Fwj Los Yej thiaj li muab tus kab tsiv zias ntawm no ntim nkaus rau lub raj xyoob, txheev kiag peb txoj khawv koob siv ib txoj hlua tooj liab ploog coj los khi thiab no, mas ciaj nplaim daj rhuv xwb Tuam Looj Mem yeej txav tsis tau ze kiag li. Ua rau Swv Tim thiab Pais Txuj lawv mas luag suab nqhuab nplho xwb ntag, hais tias zaum no tus Tuam Looj Mem no yuav tsum raws peb qab xwb mas thiaj li tag. Peb yuav tsum muab tus Tuam Looj Mem no tua kom tuag kiag xwb. Zaum no kuv ntseeg tau lawm hais tias tus Tuam Looj Mem ntawm no yeej yuav tsum pab Toj Xeem Vwj Kuam xwb, yeej yuav tsum lawv peb qab xwb. Tus Tuam Looj Mem no nws yeej paub hais tias peb ua dab tsi lawm ntag. Tus Tuam Looj Mem ntawm no mas ruam kawg nkaus li, nws tseem muab nws txoj sia tuaj pauv lawv txoj lawm thiab. Nws yeej khiav tsis dim peb peb tug ntawm no, nws txuj nyob nyuag li ntawd xwb. Nws xav hais tias ntshe nws yuav khiav dim peb peb tug ntawm no. Thaum no lawv peb tug no cia li taug kev nrawm nroos sawv tsees mus lawm ntag. Tuam Looj Mem thiaj li txia kiag ua ib tug yoov chaj cum. Thaum no Tuam Looj Mem pom Fwj Los Yej muab lub raj cia nkaus rau hauv hnab lawm ntag. Tuam Looj Mem txia kiag ua ib tug yoov chaj cum nkag plaws mus muab peb lwm muab tsis tau kiag li. Lub raj ntawm no mas loj thiab hnyav kawg nkaus li, thiab tsis tas li ntawd los Fwj Los Yej tseem xauv ib txoj hlua tooj liab rau lawm thiab. Tuam Looj Mem muab peb lwm muab tsis tau lawm ntag, Tuam Looj Mem thiaj li tau thim loo rov qab ya nrov vws rov qab los nkag plaws rau Tuam Looj Mem lub cev. Nqis kiag neeb tam sim ntawd ces hws ntws si xwb. Toj Xeem Vwj Kuam pom Tuam Looj Mem nqis kiag neeb tam sim ntawd, Toj Xeem Vwj Kuam thiaj li ceev nrooj mus saib kiag Toj Xeem Vwj Kuam poj niam los tseem pw ntsej muag daj tsim li qub yeej tsis ua pa li lawm. Toj Xeem Vwj Kuam thiaj li los tuav nkaus Tuam Looj Mem hais tias, Me tub Tuam Looj Mem, Koj mus ne koj pab puas tau kuv poj niam zoo li cas xwb? Tuam Looj Mem yeej tsis tham lus kiag li. Tuam Looj Mem thiaj li hais rau Vwj Kuam los hais tias, Txiv hlob Vwj Kuam, kuv pab tsis tau koj poj niam. Peb tug neeg phem ntawm no puas keev los pw hauv koj tsev? Toj Xeem Vwj Kuam thiaj li hais tias, Peb tug neeg ntawm no yeej los pw hauv kuv tsev yug yug muaj ib lub hlis no lawm ntag. Ua rau Tuam Looj Mem thiaj li zoo siab zog. Tam sim ntawd Tuam Looj Mem thiaj li hais tias, Yog li ntawd koj sim mus saib ntawm hnub chaw pw seb puas pom nws cov plaub hau poob. Toj Xeem Vwj Kuam thiaj li ceev nrooj mus tshawb tsuag tsuag li cov tshawb tau peb txoj plaub hau liab ploog ntag zoo nkaus plaub hau tsov ntag, coj los txog ntua rau ntawd Tuam Looj Mem thiaj li zoo siab zog hais tias, Au, peb tug neeg ntawm no mas muaj txuj kawg nkaus. Lawv xav hais tias kuv yuav raws lawv qab no, tiam sis zaum no lawv yuav tsum rov qab los cuag kuv tus Tuam Looj Mem los lees lawv lub txim txhaum xwb mas thiaj li tag ntag. Tuam Looj Mem thiaj li hais tias, Toj Xeem, zaum no kuv yuav thov koj cov zis dawb huv ntag. Koj mus tso kom tau ib pag zis rau lub ntim ntawm no nqa los na. Koj tso zis mas koj yuav tsum ntuas ib co lus li nram qab no na. Koj cov zis koj tso zaum no mas koj tso los mus ntes tus neeg siab phem siab tsis zoo ntag, tus neeg siab nkhaus, tus neeg siab tsis ncaj, nws muaj txuj muaj ci, nws tsis coj mus siv nrog rau tus neeg muaj txuj muaj ci, nws tseem coj los siv nrog rau ib tug neeg tsis muaj txuj tsis muaj ci li koj. Mas koj cov zis dawb huv ntawm no rov mus laum nws siab nws ntsws, mus laum nws pas ntshav, kom nws rov qab tig los cuag thiab los ntsib koj xwb thiaj mam li thiaj li tag. Thaum no Toj Xeem Vwj Kuam thiaj li mus tso zis, nws thiaj li ntuas tsuag tsuag cov lus no tag nrho, nqa kiag nws cov zis los txog ntua rau ntawd. Tuam Looj Mem txheev kiag peb txoj khawv koob rau tag nrho. Tuam Looj Mem tshuab kiag rau peb txoj plaub hau ntawm no, ua rau peb txoj plaub hau ntawm no ces co co thiab muaj sia kiag li lawm ntag. Tuam Looj Mem thiaj li muab pov rhees rau hauv cov zis ntawm no ntag. Tuam Looj Mem txheev kiag peb txoj khawv koob tag nrho, txiav kiag tau peb daim xav txheej coj los hlawv tsuag tsuag ncwm tag nrho rau peb txoj plaub hau ntawm no ntag. Tuam Looj Mem thiaj li hais tias, Koj yog ib tug neeg siab phem siab tsis ncaj siab tsis ncees, koj tau nyiag luag tus ntsuj coj luag tus ntsuj mus lawm. Yog hais tias tus poj niam ntawm no tseem yog ib tug neeg dawb huv tiag tiag, ntau noj ntau haus tsis tau tag, koj cia li qhuab yuam nyiag thiab ntes luag tus ntsuj lawm mas thov kom lub ntuj ua txiv teb ua niam, thov txog txiv nraug hnub niam nkauj hli rov qab yees muab luag tus mob phem tig mus ua koj tus ntag, rov rub koj lub siab lub ntsws, rov qab los cuag koj tej txuj ci khawv koob uas koj ua tseg nyob rau tom qab ntag. Tuam Looj Mem txheev kiag peb txoj khawv koob tshuab tag nrho rau xwb ces muaj peev xwm ua rau cov zis ntawm no ces ntas ntua ntag, ho peb txoj plaub hau ntawm no ces sib caum zom zaws li ntag. Thaum no nyob rau tom Pais Txuj thiab Hwj Los Yej thiab Swv Tim lawv, lawv tab tom sib sib tham taug kev ua li cas tos nco tam sim ntawd xwb, ua rau Hwj Los Yej cia li ntuav ntshav dhawv, ntshav ces liab ploog ntws si rau hauv av lawm xwb ntag. Ua rau Hwj Los Yej pom loo plab tam sim ntawd hais tias, Ob tug phooj ywg, tos tso, yog ua cas rau kuv lawm los? Zoo nkaus li muaj neeg siv tom txwv rau kuv lawm thiab. Yog ua li cas tiag, kuv txuj twb zoo tag npaum li no, tseem muaj leej twg ua tau phem rau kuv lawm thiab? Thaum no Pais Txuj thiab Swv Tim nkawd thiaj li los tsa kiag Hwj Los Yej, muab Hwj Los Yej rub kiag pais tom hauv ntej no ua li cas pais tsis tau tom hauv ntej lawm ntag. Pais tom hauv ntej ces ua rau Hwj Los Yej ces ntuav ntshav dhawv lawm xwb, siav tshuav tu lawm xwb ntag. Muab Hwj Los Yej rub kiag rov qab ua li cas siav loj zog lawm ntag. Hwj Los Yej thiaj li hais rau ob tug xib fwb Suav uas yog Pais Txuj thiab Swv Tim nkawd hais tias, Tos tso, tam sim no kuv mus tsis tau tom hauv ntej lawm lauj. Yuav tsum yog tus Hmoob Tuam Looj Mem ntawd siv txuj ci khawv koob rau kuv lawm lauj. Thov neb pab kuv zaum no, thiab kuv yuav tsum tau pab kuv tus kheej thiab. Yog ua li cas lawm tiag? Thaum no Hwj Los Yej thiaj li zaum xa mab thib txheev khawv koob ces hws ntws si ntag. Hwj Los Yej txheev kiag peb txoj khawv koob tag nrho, nti kiag tau peb tawb qab ncaug so saum Hwj Los Yej taub hau ti nkaus rau hauv ko taw, so hauv ko taw ti nkaus rau saum taub hau. Hwj Los Yej thiaj li thau loo hauv Hwj Los Yej lub hnab, tau yog ib lub raj muaj ob peb teem dej nyob rau hauv, muaj peev xwm haus cawm tau koj tus kheej rov qab muaj sia dua ib zaug ntxiv ntag. Thaum no Hwj Los Yej thiaj li muab coj los haus kiag ib pas tag nrho rau, ua nws siav loj zog tuaj lawm ntag. Hwj Los Yej thiaj li hais rau Pais Txuj thiab Swv Tim nkawd hais tias, Tseev neeg muaj txuj li, Yog kuv haus kuv peb ntsia dej ntawm no lawm ces yeej tsis muaj leej twg yuav muaj peev xwm ua tau li cas rau kuv tus kheej kiag li lawm. Fwj Los Yej thiaj li hais rau xib fwb Suav, Swv Tim thiab Pais Txuj nkawd hais tias, ua ntej peb yuav tuaj nyob rau lub teb chaws ntawm no tau ntev tag npaum no mas vim kuv muaj peb ntsia dej ntawm no ntag. Zoo nkaus kuv haus tag kuv mloog tau hais tias kuv lub zog khov zog qhov qub tuaj lawm. Fwj Los Yej thiaj li sawv tsees tam sim ntawd ua li cas rov qab ua rau Fwj Los Yej ntuav ntshav dhawv xwb ntag, ntshav liab ploog rau hauv av lawm xwb. Ua rau Fwj Los Yej tsaus muag kiag tam sim ntawd vau hlo rau hauv av sawv tsees thiaj li xav zoj hais tias tsis tau lawm lauj, yuav tsum yog tus Tuam Looj Mem ntawd siv ib co txuj ci dab tsi phem tshaj rau kuv tus kheej lawm lauj. Fwj Los Yej thiaj li hais rau Pais Txuj thiab Swv Tim nkawd los hais tias, nyob hauv ntiaj teb no kuv yeej yog tus muaj txuj tshaj lawm xwb, tsis muaj leej twg yuav muaj peev xwm ua tau li cas rau kuv tus kheej lawm sav. Yog ua li cas tiag, tus Tuam Looj Mem no siv txuj dab tsi lawm tiag? Yog ua li cas lawm? Fwj Los Yej twb tsis paub hais tias Fwj Los Yej yog ib tug neeg phem heev, ib tug neeg phem yeej khiav tsis dhau ib tug neeg dawb huv kiag ntag. Tseev koj muaj txuj li, yog ib tug neeg muaj txuj, txawj thov lub zog los ntawm huab tais ntuj, thiab txawj thov lub zog los ntawm niam nkauj hnub txiv nraug hli. Av ua niam ntuj ua txiv lawm ces txeev koj muaj txuj yeej khiav tsis dim li ntag. Ua rau Fwj Los Yej ces ntuav ntshav dhawv lawm xwb. Fwj Los Yej thiaj li hais tias tsis tau lawm lauj, tus Tuam Looj Mem ntawm no muaj peev xwm tiag tiag li ntag. Nws muaj peev xwm muab kuv tus ntsuj tig mus hloov ua lawv tus lawm ntag. Zaum no peb rov qab mus tig mus tua kom tau Tuam Looj Mem lauj. Yog peb tua tsis tau Tuam Looj Mem ces kuv mus tsis tau tau hauv ntej lawm ntag. Peb yuav tau rov qab mus tua kom tau Tuam Looj Mem lauj. Ua rau xib fwb Suav Pais Txuj thiab Swv Tim nkawd poob siab nthav hais tias, twb xav hais tias tus Tuam Looj Mem no yuav raws peb qab no yuav ua li cas tiag. Tam sim no peb tseem yuav raws tus Tuam Looj Mem no qab thiab. Tus Hmoob Tuam Looj Mem no mas tawv tiag tiag li, zaum no peb yuav tsum tua kom tau nws xwb ntag. Yog peb tua tsis tau nws, peb yeej tsis rov qab mus tau hauv ntej kiag lawm ntag. Pais Txuj thiab Fwj Los Yej thiab Swv Tim lawv thiaj li tau npaj lawv cov txuj ci, muab xub ke tig rov qab los mus tua Tuam Looj Mem zaum no. Thaum no Pais Txuj thiab Fwj Los Yej Swv Tim lawv taug kev muab xub ke nrawm nroos los mus ntag. Tuam Looj Mem ntsia zoj cov plaub hau hauv xwb ces pom peb txoj plaub hau hauv ces tig loo rov qab lawm ntag. Nrawm nroos tig loo rov qab los lawm, Tuam Looj Mem paub zoo hais tias tam sim no peb tug neeg phem no rov qab los lawm los sav. Tuam Looj Mem thiaj li xuas kiag peb txoj xov, ib txoj xov liab, ib txoj xov dub, ib txoj xov dawb ntag, coj los cab vim tag nrho rau lub tais ntawm no. Tuam Looj Mem txheev kiag peb txoj khawv koob tshuab kiag rau. Peb txoj xov ntawm no ces yog cov neeg tha ma das thiab cov neeg tsis muaj txuj ntsia ces yog peb txoj xov dog dig xwb. Tiam sis cov neeg muaj txuj thiab cov dab phem ntsia ces yog peb txoj xov tooj peb txoj xov hlau ces khov thiab ruaj tiag tiag li, tsis muaj leej twg yuav txav tuaj tij li ntag. Tuam Looj Mem txheev kiag peb txoj khawv koob tshuab tag nrho rau. Tuam Looj Mem thiaj li hais rau Toj Xeem Vwj Kuam hais tias, tam sim no koj npaj li ntawm peb tug hluas na, npaj peb rab phom khov kho rau lawv ntag, thiab tsis tas li ntawd los koj raws kom tau peb tug kev txwj laus neeg tuaj nres nyob rau ntawm no na. Thaum no Tuam Looj Mem thiaj li nrawm nroos mus txog ntua rau tom Toj Xeem, niam Vwj Kuam Toj Xeem. Tuam Looj Mem thiaj li npuav kiag peb ntim dej zag tshuab tag nrho rau niam Vwj Kuam ntag. Tuam Looj Mem thiaj li los zaum kiag tom no. Tib pliag zoj ntawd xwb Toj Xeem Vwj Kuam thiaj li raws kiag tau peb tug hluas khov kho ntxim muaj zog tuaj nres nroos rau ntawd. Thaum no muaj peb tug kev txwj laus neeg yog peb tug neeg laus nyob rau hauv zos no tuaj zaum kiag rau ntawd lawm thiab ntag. Tuam Looj Mem thiaj li hais tias, zaum no peb npaj na, peb tug neeg phem zaum no rov qab los li lawm ntag. Lawv peb tug neeg phem ntawm no mas lawv yog peb tug neeg uas muaj txuj thiab muaj khawv koob siab na. Lawv los zaum no mas lawv cov txuj ci yuav los ua ntej os. Lawv yuav siv lawv tej txuj ci khawv koob los ua ntej tag mas lawv mam li los tom qab os. Yog lawv los zaum no peb yuav tsum ntes kom tau lawv peb tug neeg ntawm no muab lawv teem rau peb lub txim na. Tuam Looj Mem thiaj li hais ntxiv lawm hais tias, peb tug neeg phem ntawm no yog peb tug neeg muaj txuj os. Lawv los mas lawv yuav tsis los zoo li peb tug neeg dog dig os. Lawv los mas lawv tej txuj ci khawv koob los ua ntej mas yuav muaj zog muaj ceem heev na. Yog cov neeg tsis muaj txuj tiag tiag ces lawv cov txuj ci khawv koob los ua ntej xwb ces peb twb tuag ua ntej tag lawm, tiam sis mas txhob poob siab. Kuv yuav tsum cheem thiab yuav tsum ntes tua kom tau peb tug neeg ntawm no pov tseg xwb ntag. Peb tug ntawm no yog peb tug xib hwb Suav uas muaj txuj kawg nkaus. Kuv twb keev nrog lawv sib ntaus sib tua ntau zaus los lawm, yeej khiav tsis dim lawv peb tug ntawm no kiag li thiab. Tiam sis zaum no lawv yuav khiav tsis dim peb lawm lauj. Yog hais tias nej ua raws nraim ib yam li kuv hais, peb yuav tsum ntes tua kom tau lawv peb tug xib fwb Suav peb tug neeg phem ntawm no. Yog li ntawd nej puas koom tes nrog kuv? Thaum no lawv peb tug laus ces hws ntws si npau taws kawg nkaus li thiab nrad, thiaj li hais tias yog peb tug Suav ntawm ko phem tag npaum li ko, ces peb yuav tsum ntes thiab tua kom tau xwb. Ho Toj Xeem Vwj Kuam ces npau taws kawg nkaus li thiab nrad, yog hais tias tseem muaj peb tug neeg phem li ko, peb yuav tsum tua kom tau xwb thiab nrad. Tuam Looj Mem thiaj li hais tias zaum no mas peb sawv daws yuav tsum tau koom ib lub tswv yim, mas peb thiaj yuav muaj peev xwm tua tau lawv peb tug ntawm no na. Tuam Looj Mem thiaj li qhia kiag lub ntsiab rau Toj Xeem Vwj Kuam thiab peb tug kev txwj laus neeg thiab peb tug hluas ntawm no hais tias, peb tug neeg ntawm no, nej ntsia lawv peb txoj plaub hau nyob rau hauv no xwb na. Lawv yog peb tug neeg uas lawv noj nyoog haus txias, mas zaum no lawv los, mas lawv yuav tsis los ib yam li peb tib neeg os. Lawv los mas yuav los yog tsiaj yog txhuv xwb. Yog peb tua tau peb tug tsiaj peb tug txhuv ntawm no lawm, ces xam hais tias lawv peb tug ntawm no ces txoj sia tu thiab tag li ntawd lawm xwb. Yog peb tua tsis tau, yog lawv los muab tau peb txoj plaub ntawm no lawm, ces xam hais tias koj poj niam ces siav tu nrho tam sim ntawd na. Thiab tsis tas li ntawd los kuv tus Tuam Looj Mem ntawm no tseem yuav raug mob thiab na. Tuam Looj Mem thiaj li hais tias lub tswv yim peb yuav tua tau peb tug neeg phem tom ntej no, nej yuav tsum ua raws li kuv hais ntawm no. Nej muab peb rab phom ntawm ko los rau peb tug kev txwj laus neeg ntawm no, lawv ntuas ib co lus rau peb rab phom ntawm ko na. Thaum no lawv cev kiag peb rab phom no rau peb tug kev txwj laus neeg, lawv thiaj li ntuas ib co lus hais tias hnub no peb yog peb tug kev txwj laus neeg, yog peb tug muam phauj txiv dab laug, peb yuav ntuas rau koj rab phom ntawm no yog ib rab phom txwj ib rab phom laus. Yog tus neeg twg phem tsis dawb huv, tus neeg twg yog ib tug neeg kawm txuj phem tsis dawb huv, tua peb tib neeg npog nroj ntsuab coob leej ntau tus, siv lub siab phem rau coob leej ntau tus dhau los lawm mas, tseev kom nej peb rab phom no tua muaj kuab muaj ntsos ntag, tua raug lawm ces tseev kom tuag ntag, tua raug lawm ces kom lwj ntag. Mas nej peb rab phom no mas, hnub no peb yog peb tug kev txwj laus neeg lawm mas peb noj ntsev hais lus khev noj roj ces hais lus loj hais lus muaj kuab muaj ntsos na. Thaum lawv peb tug kev txwj laus neeg ntuas tag nrho rau peb rab phom ntawm no ces Tuam Looj Mem thiaj li txheev kiag peb txoj khawv koob rau tag nrho. Tuam Looj Mem thiaj li thau tau peb daim nplooj ntsuab ntsuab nyob hauv Tuam Looj Mem lub hnab los txog ntua. Tuam Looj Mem muab xuab kiag ua peb lub cos ntawv tso plhuav rau hauv, ua rau peb rab phom ntawm no ciaj ib ntsais ua nwg liab ploog ntsuab xiab tam sim ntawd ploj ntais lawm ntag. Tuam Looj Mem thiaj li muab cev kiag rau peb tug hluas ntawm no ntag. Tuam Looj Mem thiaj li hais rau peb tug hluas ntawm no hais tias, nej peb tug hluas ntawm ko na, ib tug ces saib rau saum qhov muag tsev os, ib tug saib rau qhov rooj txuas, ib tug saib rau qhov rooj tag na. Nej nco ntsoov hais tias tus tsiaj twg uas nws muaj peev xwm los dhau plaws daim ntxaij qhov muag ntawd los sab pem no mas nej mam li tua tus ntawd os. Cov neeg uas lawv muaj txuj lawm mas lawv yuav siv lwm tus lub cev los npas nej qhov muag na. Yog thawj thawj tug los mas nej txeev tsis pub tua li ntag, los tus thib peb nej mam li tua. Tus twg yog nws muaj peev xwm los dhau daim ntxaij qhov muag los pem no mas nej mam li tua na. Tus ntawd thiaj li yog tus tseeb os. Nej yuav tsum mloog kuv Tuam Looj Mem cov lus kom tseeb tseeb zoo zoo meej meej ntag na, nej thiaj li yuav ua tsis yuam kev os. Tuam Looj Mem thiaj li xuas zog Tuam Looj Mem lub hnab. Tuam Looj Mem thiaj li kuam tsuag tsuag tau ib qho tooj daj ib qho tooj liab ib qho tooj dawb coj los tso tsuag tsuag rau lawv peb rab phom no tag nrho ntag. Tuam Looj Mem thiaj li hais tias nej peb tug kev txwj laus neeg nej zaum ntawm no na, kuv Tuam Looj Mem kuv yuav nce thaj ua neeb os, kuv yuav ua neeb mus mooj peb tug neeg phem ntawm no, kom lawv siv lawv cov txuj ci khawv koob tsis txhob muaj zog, mas peb tug hluas ntawm no thiaj li yuav muaj peev xwm tua tau peb tug neeg phem ntawm no. Peb tug neeg phem no thiaj li tsis muaj peev xwm yuav mooj tau peb tug hluas ntawm no na. Mas nej peb tug kev txwj laus neeg nej zaum ntawm ko, tswv tsis pub nej tsaug zog kiag na. Tuam Looj Mem thiaj li txheev kiag ib txoj khawv koob tag nrho, tshuab kiag rau ib txoj xov dawb muab coj los cab ncig lub tsev ntawm no tag nrho, muab kiag ib txoj los tuav kiag ntawm tes txheev kiag peb txoj khawv koob tshuab rau tag nrho, muab cab ncig kiag peb tug hluas ntawm no ntag. Ib tug hluas ces ntsia ntsoov nram qhov rooj tag, ib tug hluas ntsia ntsoov rau pem qhov rooj txuas, ib tug ces ntsia ntsoov rau saum qhov muag tsev lawm ntag. Thaum no Pais Txuj thiab Fwj Los Yej thiab Swv Tim lawv thiaj li maj mam taug kev los ib hnub, rov qab los txog ntua rau ntawm lub zos no, tsaus ntuj zuag ntawm qhov muag lawm ntag. Pais Txuj thiab Fwj Los Yej thiab Swv Tim lawv peb leeg thiaj li los zaum xa mab thib rau pem ib tsob qab ntoo loj loj puag thaum ntawd mas nyob rau txhua txhua lub zos mas tseem muaj cov ntoo loj loj luaj nkaus li ib ob puag na. Lawv peb leeg thiaj li los zaum rau ntawm ib tsob qab ntoo loj loj, ib leeg zaum rau ib sab ntag, ib tug zaum pem qaum ntoo, ib tug zaum nram qab ntoo, ib tug zaum rau tom tav ntoo. Lawv peb leeg los zaum xa mab thib taws peb tug tswm ciab ntsaj thuav xwb ntag. Lawv txheev lawv cov khawv koob lawm ntag. Lawv npaj lawv yuav tso lawv cov khawv koob los muab lawv cov txuj ci khawv koob rov qab ntag, thiab lawv yuav npaj los tso Fwj Los Yej tus ntsuj ntag, vim Tuam Looj Mem tau siv ib txoj txuj ci khawv koob txawv txawv hu txog lub ntuj, hu txog niam nkauj hnub txiv nraug hli, av ua niam ntuj ua txiv muaj peev xwm hloov tau Tuam Looj Mem tus ntsuj lawm ntag, muaj peev xwm daws tau niam toj xeem Vwj Kuam tus ntsuj lawm, muab Fwj Los Yej tus ntsuj coj los hloov khi rau ntawd lawm ntag, thiab tseem muaj peev xwm siv txuj ci khawv koob rub lawv peb leeg lub siab lub ntsws rov qab los cuag Tuam Looj Mem zaum no, mas ua rau lawv peb leeg ntawm no npau taws kawg nkaus. Lawv los zaum xa mab thib lawm ntag, Tuam Looj Mem mloog zoj xwb ua li cas Tuam Looj Mem lub tsev neeg pog tsev neeg yawg nyob rau hauv hnab ces quaj nrov zeeb npaum nkaus li ib tug txiv neej yawg ua neeb lawm ntag. Tuam Looj Mem thiaj li mus txhos kiag peb daim ntxaij qhov muag deb thaj tsam ntawm qhov rooj li tsib dag deb rau nrad ntag. Tuam Looj Mem thiaj li nce kiag thaj ua neeb txheev khawv koob ces ua neeb muaj zog kawg nkaus, ua neeb ces ncho pa lug xwb ntag, ua rau Tuam Looj Mem ces hws ntws si xwb. Tuam Looj Mem txheev ib txoj khawv koob tiv thaiv Tuam Looj Mem thiab tiv thaiv lub tsev no tag nrho ntag. Tib pliag zoj ntawd xwb, Fwj Los Yej zaum pem qaum ntoo txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag khawv koob. Fwj Los Yej tso plhuav ib rab riam nrov vwj dawb paug tuaj mus ntag. Thaum no lawv peb tug kev txwj laus neeg zaum rawv ntawm txaj ntsia ntsoov Tuam Looj Mem, ua li cas tawm plaws ib rab riam dawb paug saum qhov muag tsev nrov vwj tuaj mus. Tuam Looj Mem nqus zog Tuam Looj Mem lub nrig neeb ntau tib nrov phooj rau rab riam dab ntawd ua nws ncho pa lug ntsia ntsees rau ntawm Tuam Looj Mem hauv ntej ua nws ncho pa lug ntag. Ua rau peb tug kev txwj laus neeg thiab ua rau Vwj Kuam ces tshee tshee xwb. Tuam Looj Mem ces ua neeb heev kawg nkaus. Tib pliag zoj ntawd xwb ya plaws tib lub qe tooj dawb paug tos lawv pom xwb ces Tuam Looj Mem txawm siv nqus zog Tuam Looj Mem lub nrig neeb ntau tib teb ua nws ncho pa lug poob nrov pauj rau ntawm Tuam Looj Mem hauv ntej thiab ua rau lub qe tooj qe hlau ntawm no ces zuav zog pluav txev rau hauv lawm. Tib pliag zoj ntawd xwb thaj tsam li ntawd 9 moos 10 moos ntawd ntag, lawv peb tug hluas no ntsia ntsoov rau nram qhov rooj. Tuam Looj Mem taws yog peb tug tswm ciab ciaj lam lug rau nrad ntag. Ua li cas tib pliag zoj ntawd xwb lawv ntsia zoj ua li cas tseem siv pom ib tug qaib ntag, yog ib tug qaib qus ntag, taug kev nrawm nroos los nyob kiag rau nram qhov pom pom kev ntag ntag, tawv tws rau tod tawv tws rau tod, nkag kiag rau pem nkag kiag rau nrad nkag kiag rau tid ntag. Thaum no muaj ib tug hluas nta loo nws rab phom twb nkaus rau, ntsia ntsoov saib yog tias los dhau kiag daim ntxaij qhov muag los pem no ces tua kiag lawm xwb ntag. Tus qaib qus ntawd los ncig zoj tib pliag zoj xwb tus qaib qus ntawd rov hlo lawm ntag. Tib pliag zoj ntawd xwb, nyob rau tom lub qhov rooj tag, ua li cas tseem siv pom kiag ib tug me nyuam dev ntag, tawv tws los txog ntua rau ntawd, pais kiag pem pais kiag tod los txog ntawd hnia ntxhiab tsuag tsuag rau pem hnia ntxhiab tsuag tsuag rau nrad tag nrho, ntsia ntsia peb tug hluas tag nrho xwb, nrawm nroos ploj ntais rau tom qhov tsaus tsaus ntuj lawm thiab. Muaj ib tug tub hluas ntsia kiag rau saum lub qhov muag tsev ua li cas pom ib tug puav tib teb los tsaws ntua rau saum lub qhov muag tsev, cev kiag lub taub hau los xauj xauj xam xam rau hauv no hle hle nplaig, ntsia tod ntsia pem tib pliag zoj ntawd xwb, tus puav ntawm no tib teb ua nws ploj ntais rau tom qhov tsaus tsaus lawm thiab. Tib pliag zoj thaum tus qaib qus ploj ntais lawm ntsiag moo to xwb, Thaj tsam li ntawm 20 nas this ntawd xwb ua li cas nkag zog yog tib tug nraj ntag, dawb paug ib liab ploog ntag, taug kev tshwm plaws los rau ntawm qhov pom pom kev, los xam rau ub xam rau no, cev lub taub hau ntev ntev tuaj ntsia ntsia peb kwv tij pem no ntag. Tus kwv tij Hmoob pem no nws nta nws rab phom twb nkaus rau yog los dhau plaws daim ntxaij pem no ces tua kiag lawm xwb thiab ntag. Thaum nyob rau tom lub qhov rooj txuas ua li cas tseem sib tshwm plaws rau ntawd ua li cas ho yog tib tug kauv lawm thiab ntag. Kauv ces dawb paug xwb, kub ces daj rhuv xwb ntag, tshwm plaws rau ntawd. Tsa loo lub taub hau siab siab tuaj ntsia kiag rau tus kwv tij Hmoob uas tuav rawv rab phom tw ncaj sim tuaj rau ntawd thiab ntag. Ua rau peb tug kwv tij Hmoob ntawm no ces xav zoj hais tias ua li cas yuav mus txawv tag npaum li no. Tus kwv tij Hmoob uas nws tuav rawv rab phom ntsia ntsoov saum qhov muag tsev, ua li cas tam sim ntawd muaj ib tug plas taub nrov npeeg los tsaws ntua ntawm ib sab qhov muag tsev, cev kiag lub taub hau los xam rau hauv no, xam rau ub xam rau no. Thaum peb tug kwv tij pom li no tag nrho xwb ua rau peb tug kwv tij ntawm no xav zoj hais tias twb yog ib tag hmo li no lawm ua li cas tseem muaj tib co tsiaj txawv txawv los hauv zos no, es cov ntawm no yog tsiaj dab tsi tiag lawm lauj? Peb tug hluas no nyuam qhuav xav zoj li no xwb ho Tuam Looj Mem ua neeb ces hws ntws si, xuas ko taw ntaus rooj ces nrov pij piaj xwb ntag, ncho pa lug xwb ntag. Tam sim ntawd xwb ces peb tug kwv tij Suav no txheev kiag ib co txuj ci khawv koob tshuab ces yog tib co cua daj cua dub nrov vij vwj dhau plaws rau sab tod lawm ntag. Tuam Looj Mem ua neeb siv Tuam Looj Mem cov txuj ci khawv koob los txheem thi thaiv tag nrho lawv plaub tsib leeg ntawm no, txwv tsis pub peb tug neeg phem ntawm no siv tej txuj ci khawv koob mooj tau lawv na. Peb tug xib hwb Suav yog Pais Txuj thiab Hwj Los Yej thiab Swv Tim lawv, lawv yog peb tug neeg uas kawm ib co txuj ci khawv koob phem mas lawv zoo nkaus ib yam li ib co tsiaj lawm xwb ntag. Thaum no lawv siv lawv cov txuj ci khawv koob los mooj, mooj tsis tau Tuam Looj Mem thiab mooj tsis tau peb tug kwv tij ntawm no na. Muaj ib tug kwv tij Hmoob thiaj li ntsia loo rau nram lub qhov rooj tag, ua li cas nws ntsia zoj pom ib tug tsov ces loj li loj ntag, luaj nkaus li ib tug phaw nyuj ntag, txaij nraug zees ntag, los tshwm plaws rau ntawm qhov pom pom kev ces ua rau tus tub hluas ntawm no ces ib ce ces tshee hnyo lawm xwb ntag. Tuam Looj Mem nyob kiag rau saum thaj neeb, Tuam Looj Mem thiaj li tib ntaug taw thaj neeb nrov piaj tam sim ntawd ntag. Tuam Looj Mem thiaj li hais kiag tuaj hais tias, Me kwv, koj tsis txhob ceeb tsis txhob ntshai ntag, npaj koj li txuj ci khawv koob khov kho ntag. Dhau plaws lub tsuam tob ntawm ko ces hlawv kiag koj cov hmoov pias xwb ntag na. Thaum tus kwv tij Hmoob los yog tus tub hluas no hnov Tuam Looj Mem hais li no, nws thiaj li xav zoj hais tias zaum no ces yog nws zeeg lawm ntag lauj. Thaum tus kwv tij Hmoob ntsia ntsoov tus tsov nrad nkag zog los tshwm plaws pem toj zog no xwb ua li cas yees zog yog kiag ib tug txiv neej yawg laus Suav ntag, tuav rawv ib rab ntaj ces dub nciab ntawm sab tes xwb, qhov muag liab ploog muaj ib tug moj tuam, tib teb taug kev nrawm nroos los pem no no yeej tsis ntshai leej twg li lawm ntag, taug kev nrawm nroos nplawm tes si los lawm ntag. Tus tub hluas ntawm no thiaj li nta loo nws rab phom tam sim ntawd ces Tuam Looj Mem ces nthe thiab ntaus lub rooj neeb ces nrov pij piaj lawm xwb ntag. Tuam Looj Mem ces nthe neeb ces ua neeb heev li heev thiab txhib tus tub hluas ntawm no hais tias, Npaj koj li hmoov pias nawb, dhau plaws tsuam tob ces hlawv kiag lawm xwb ntag nawb. Tus tub hluas ntawm no thiaj li nta loo nws rab phom tsom loo qos qoo rau tus txiv neej yawg laus Suav ntawm no lub hauv siab ntag, paj tos nyem lawm xwb ntag. Tus tub hluas ntawm no ces tshee kawg nkaus li. Tus txiv neej yawg laus Suav qhov muag liab ploog tuav rawv ib rab ntaj dawm nroo nrad los. Tus txiv neej yawg laus Suav ntawm no dhau plaws ntawm daim ntxaij qhov muag xwb ces nws thau kiag nws rab ntaj tuav nkaus ntawm tes lawm ntag. Tus tub hluas thiaj li tuav nkaus nws tus qib phom nyem kiag tam sim ntawd tuaj mus. Yog li ntawd nyob zoo tag rau kuv ib tsoom mloog ib tsoom saib txhua tus, tsoom niam cov txiv txhua tus nyob rau saum huab saum cua. Kuv kuj muab tham los txog rau ntu no lawm. Peb sawv daws mam los mloog ntu txuas ntxiv tom ntej no, yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Yog li ntawd nyob zoo no nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsoom niam cov txiv, peb mam los sib ntsib dua rau ntu txuas ntxiv tom ntej no. Nyob zoo nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua.